Ba belun sira hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ida hetan potensiál. Dili nian. I sira maka durante ne'e hala'o servisu kona-ba preparasaun ba iha feto potensiál munisípiu Dili ninian, i liga ho eleisaun suku ne'ebé besik daudaun ona. I tanba ida-ne'e, oinsá sira-nia preparasaun hodi prepara feto maluk potensiál munisípiu Dili ninian, hodi kompete iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Ita-nia bainaka marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, maka Prezidente Feto Potensiál Munisípiu Dili, Señora Maria Fátima Amorim Pereira. Bondia, Señora. Bondia. Benvindu mai estúdiu Televizaun Timor Post. Oke. Hanesan ita hotu hatene katak eleisaun suku sei akontese iha fulan Outubru, fulan oin ne'e, ba tinan ida-ne'e ninian. Hanesan prezidente feto potensiál ba munisípiu Dili ninian. Karik ita bele be konta uitoan, ita bele esplika uitoan, oinsá husi munisípiu Dili ninia preparasaun ba iha feto maluk sira ne'ebé hodi bele kandidata an iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Faz favór. Di'ak, obrigadu ba tempu, obrigadu ba telespetadór sira ne'ebé mak husi média Timor Post. Husi média Timor Post, agradese tanba ami-nia prezensa iha ne'e, haree mós ba asuntu igualdade jéneru nian. Foka liu ba iha inan-feto sira ne'ebé mak prepara ba iha atu kompete ba iha kandidatu eleisaun suku 2023 nian. Iha ne'e, Asosiasaun Feto Munisípiu Dili, ami iha ona preparativu feto sira ba iha eleisaun 2023 ne'e. Ami iha suku, iha Dili, ita iha postu administrativu neen, maibé ida ne'ebé maka asosiasaun identifika ona iha postu lima, i ba iha suku 30 sukus, 31 suku, ne'ebé maka sei fó posibilidade katak sei bá kompete iha eleisaun suku, feto, i kompete mós ho mane sira, haree ba parseiru igualdade jéneru nian. Iha ne'e ami iha preparativu ona mak katak, foin lalais iha tempu badak ne'e, ami mós halo ona servisu ida foti ona dadus ka identifika ona feto potensiál sira ne'ebé mak hakarak duni, hakarak reintegra an ba iha kandidatu eleisaun suku atu serví ba povu, serví ba komunidade, serví ba inan sira, inklui mós ba iha públiku. Tanba ida-ne'e ami iha identifika kandidatu sira ne'ebé mak iha suku ne'ebé mak iha ona ho xefe aldeia feto sira. Papél asosiasaun ninian ami identifika ne'e, foka liu ba iha oinsá halo mudansa, atu promove dezenvolvimentu feto nia partisipasaun iha vida polítika, inklui mós iha podér lokál. Entaun, iha ne'e, kandidatu sira ne'ebé mak ami prepara ona, ami identifika ona iha preparativu ne'e iha 11 pessoas, ne'ebé mak agora iha ona lista sai ona ami-nia dadus, ne'ebé mak iha, i sei iha ona, iha tan balu, ne'ebé mak sei kontinua sei rejistu iha tan atu aumenta husi 11 ne'e, inklui mós ho kandidatu feto sira ba iha xefe aldeia ninian. Signifika katak be agora daudaun feto hirak ne'ebé, ka feto potensiál ne'ebé husi parte asosiasaun munisípiu Dili ninian identifika ne'e iha ona na'in 11. Mak ne'e de'it ona ka sei be, sei kontinua halo be prosesu identifikasaun i depois bainhira mak bele halo rejistu. No rejistu iha ne'ebé sira-ne'e? Haree ba iha prosesu ida ne'ebé mak ami identifika no iha 11 pessoas ne'e, sei nafatin ami sei kontinua tan, tanba ita ninia suku ne'ebé maka fora husi munisípiu Dili mak iha Metinaru, iha Metinaru ne'e ita iha suku tolu de'it. Maibé iha kandidatu ne'ebé mak rejistadu ona iha aldeia rua ba kandidatu, maibé kandidatu feto ba iha eleisaun suku sira la hola parte, maibé iha ida ami sei haree tan, hakarak esforsu mak ne'e. Feto ninia reprezenta iha suku tenke iha, maibé ita hakarak atu manán ka lakon, maibé nafatin ita hakarak halo, promove halo oinsá bele iha kompetisaun hanesan feto ho mane nia nivel hanesan. Agora ida ne'ebé mak ami prepara hela, foin lalais ne'e, Asosiasaun Feto Munisípiu Dili mós halo ona, iha koopera, halo ona kolaborasaun servisu hamutuk ho STAE nasionál, inklui mós ho STAE Munisípiu Dili, i atu haree ba referénsia balu ne'ebé mak preparativu oinsá atu prenxe rekizitus ruma ba kandidatu sira ne'ebé mak atu kompete eleisaun. Entaun ida ne'ebé mak ami iha ona, ne'ebé mak ami hetan husi sira, mak ami iha ona asesu ba iha Jornál Repúblika ne'ebé mak publika ba iha kandidatu sira foin lalais iha dia 28 Agostu. Dia 16 Agostu 2023 nian katak sei hamosu asembleia eleisaun suku ba kandidatu sira atu hola parte. Agora haree ba iha atu ninia prenxe rekizitus, ami mós iha ona notifika katak STAE fó ona ami mós iha kalendáriu ne'ebé ami hetan husi diresaun STAE Munisípiu Dili. Foin lalais ne'e atu haree ba oinsá atu iha tempu badak sensibiliza mós ba iha lei ho ba iha kalendáriu ne'ebé maka ita-nia kandidatu sira atu rejistu ba. Ne'ebé iha dia 13 de outubro, atu ami oinsá asosiasaun nia akompañamentu ba prosesu sira, ba atu lori inan sira atu ba halo rejistrasaun iha dia 13 de outubro 2023 sira. Ita ko'alia kona-ba mekanizmu, tanba ohin mensiona mós kona-ba mekanizmu ba kandidata, prosesu kandidata, no mós mekanizmu ba iha rejistu ninian ne'e. Maibé ha'u hakarak husu de'it, feto hirak husi 11 pessoas ne'ebé husi ita-boot sira-nia parte identifika tiha ona munisípiu Dili sira-ne'e mai husi be suku ne'ebé-ne'ebé. Depois be tanba tuir lei, kandidatu ne'ebé tenke kandidata an ba iha eleisaun suku, nia tenke orijen husi suku refere. Agora ida-ne'e oinsá? I depois be nia mekanizmu saida? Kada kandidatu ba iha be eleisaun suku ninian tenke preenxe. Ya. Mekanizmu ne'ebé maka ami foti mai kedas husi suku ne'ebé maka bazeia ba sira-nia eleitorál. Ita atu haree, kandidatu sira tenke mai preenxe ho ninia eleitorál ne'ebé mak mai kedas iha suku ne'ebá. Atu nune'e aban-bainrua sira bele kompete iha eleisaun, labele hamosu dezentendimentu husi ita-nia komunidade sira, inklui mós husi públiku sira katak ita foti ema husi fatin seluk mai kandidatu iha ne'e. Tanba ne'e ita la fó paresér ba ida-ne'e. Ami foti kedan bazeia ba sira-nia eleitorál i mekanizmu ami atu prepara sira-ne'e maka rekolla mós sira-nia eleitorál. Kandidatu sira-nian, i ami ninia kritériu mós ba sira katak, i preenxe mós sira-nia ninia profile ruma, ka identidade ruma hanesan orijen iha suku ne'e. Tanba ida-ne'e maka ida-ne'e ami mós iha ona, ami kobre ona, sai hela hanesan ami-nia baze de dadus ida para aban-bainrua, iha ona tempu badak ne'e ita atu bá halo sensibilizasaun ruma, ami-nia refere liu mak ne'e. Kandidatu sira ne'ebé mak mai suku, tenke bá halo públiku ruma iha sira-nia suku rasik, oinsá sira-nia kandidatu, i sira mós mai husi suku ida-ne'e rasik. Tanba tempu iha referénsia balu ne'ebé mak uluk asosiasaun hasoru, iha 2006 nian katak ba ita ladún iha preparativu ba iha ne'e, lei fó dalan ba ita ba kandidatu, maibé hanesan buat ida obriga de'it, ita lori feto sira, maibé no fim iha parte barak maka ita la hatene iha tiha parte seluk mai kandidatu an fali iha suku ida-ne'e, husi fali parte seluk mai iha ne'e, entaun mosu dezentendimentu husi ita-nia komunidade sira la satisfás ho kandidatu sira-ne'e, entaun atu apoiu ba ita mós dala ruma hamosu ona liafuan ne'ebé maka diskrimina feto sira ka igualdade jéneru ninia parte balu. Sin. Seidauk mensiona be feto hira husi be 11 pessoas ne'e husi suku ne'ebé-ne'ebé iha munisípiu Dili? Ida ne'ebé mak agora ita atu ko'alia, feto sira ne'ebé ami identifika iha postu lima suku hira ne'ebé agora daudaun ne'e, tanba haree kandidatu sira-ne'e lei fó biban ba kandidatu ne'ebé mak mai ho indivíduu. Tanba lei iha la tuir dekretu-lei númeru 9/2006, ida ne'ebé mak agora kontinua. Entaun iha ne'e, ita-nia kandidatu sira-ne'e dala ruma, ita hato'o, ita tenke hato'o kedan ne'e buat ne'ebé mak reál, i dala ruma iha suku akontese mós kandidatu feto rua. Ba iha eleisaun suku agora, i xefe aldeia mós dala ruma hanesan, maibé tanba haree ba iha direitu. Ka ema ida ne'ebé maka hakarak konklui, tanba ita atu disemina situasaun, maibé lei ne'ebé mak la bandu ita para ema ne'ebé atu kandidatu rua dala tolu. Entaun, iha identifika ne'ebé mak ami hetan ona, iha postu Dom Aleixo, ita iha kandidatu husi suku Comoro, suku Barupite, suku Manleu, iha suku Kampung Alor. Ne'ebé mak agora iha ona, sai ona hanesan ami-nia baze de dadus ne'ebé mak agora ami iha ona. 11 pessoas ne'e, ne'ebé identifika daudaun ne'e husi suku hirak ne'e ohin mensiona? Sin, lae, ida-ne'e iha postu Dom Aleixo nian. Oh, postu Dom Aleixo. Agora ita ko'alia postu Dom Aleixo ne'e iha suku hitu. Entaun ita iha suku hitu ne'e mak agora iha ami iha ona lista ne'ebé mak agora iha ne'e mak kandidatu iha suku haat ne'ebé ohin ha'u mensiona. Agora iha postu Cristo Rei iha kandidatu ida. Kandidatu ida. Ita iha postu Santa Cruz, iha postu Na'in Feto, ita iha kandidatu tolu. Na'in Feto. Ne'e husi suku ne'ebé? Suku Krisinfor, Bemori, Santa Cruz. Agora iha postu Vera Cruz, ita iha kandidatu tolu. Suku Motael, suku Lahane Orientál. Lahane Orientál ne'e mai kedan ho feto rua. Feto rua. Ba iha kompozisaun ba kandidatus na'in rua kedan. Agora ita iha Metinaru, kandidatu feto ba xefe suku la iha, maibé iha xefe aldeia rua iha. Oh, xefe aldeia. Aldeia rua. Ne'e feto na'in rua. Ne'e feto na'in rua. Ne'ebé mak agora tuir dadus ka lista ne'ebé ami identifika ona maka kategoria ba iha 11 pessoas. Kuandu tuir lei ne'e, kada kandidatu, kada suku ne'e tenke kandidatu na'in hira. I depois, será que feto mane ou feto hotu de'it? Ka oinsá? Tuir lei ne'e, ita haree, lei ne'e uluk kedan la'o kedan hanesan ne'e kontinua nafatin. Ne'e mak kandidatu ne'e feto ho mane duni, maibé lei mós la limite ba iha suku ne'e feto atu kandidatu rua, mane atu kandidatu rua, la iha limite ida-ne'e. Haree dehan iha ne'e ninia posibilidade ka hakarak atu kandidatu, fila ba iha ninia kandidatu ne'e mak sei haree fila fali ba komunidade, povu ne'ebé mak iha loron ne'e bele determina votus ne'ebé mak bele hetan apoiu ba sira. Sin, ko'alia kona-ba figura ne'ebé atu kandidata an ba iha eleisaun suku ninian, iha kada suku. Ema ne'ebé ka figura ne'ebé bele kandidata an ba iha eleisaun suku, bele sai lideransa komunitária ida. Nia figura ida oinsá? Tenke figura ida ne'e katak durante ne'e, ninia komunidade rasik koñese nia hanesan figura oinsá, iha abilidade ka iha kapasidade ka oinsá? Ita haree ba iha lei 2016 ne'e, la fó preenxe rekizitus ruma katak ema tenke mai ho rekursu ka preenxe abilidade. Lei ne'e loke ba públiku jerál, individuál, atu haree ba sira-ninia profisionalidade mai husi kandidatu sira. Ne'ebé inan-feto sira ne'ebé mak ami identifika sira-ninia haree ba nia sira-nia rekursu balu, sira-ne'e balu mai husi hanesan inan rezisténsia rua balu. I joven foin-sa'e ne'ebé maka sira mós iha abilidade rasik, i sira mós kapasita sira-nia an rasik. Hanesan organizasaun, ami hanesan akompaña i fasilita lori sira ba transforma i halo promove saida mak sira bele, para atu oinsá sira bele sai lideransa ne'ebé di'ak, saida mak aban-bainrua sira bele servisu hamutuk ho povu, saida mak sira-ninia hanoin ka papél ruma ba iha tinan hitu ne'e, sira iha promesa ruma oinsá atu halo transformasaun suku ida ne'ebé mak di'ak, i haree mós ba iha asuntu ekonomia, infraestrutura, asuntu sosiál, haree mós iha asuntu advokasia ba iha justisa, oinsá bele lori nia komunidade ho ema hotu ne'ebé ninia interese tomak, nia hanoin ba moris di'ak no halo dezenvolvimentu iha suku rasik. Karik husi be na'in 11 ne'ebé identifika husi suku hirak ne'ebé ohin mensiona ona. Sira hirak ne'e antes ne'e asume kargu balun tiha ona, ou balun mós karik antes ne'e iha mandatu sira uluk-uluk sai ona xefe suku. Agora sai eis-xefe suku no sira bele kandidata an. Sira bele be rejista hanesan kandidatura ida ba iha eleisaun suku ninian ka oinsá? Depois ne'e ida tan maka papél loloos husi be autoridade lokál ka be xefe suku maka saida hodi ita ninia kandidatura sira ne'ebé agora bele prontu ona atu kompete iha eleisaun suku ne'e, sira mós bele iha koñesimentu ida kona-ba ninia papél bainhira asume hanesan xefe suku ka hanesan autoridade lokál ida. Agora haree ba iha kandidatu ida-ne'e, ita iha 11 pessoas ne'e, inklui husi ita ninia xefe suku sira ne'ebé maka agora daudaun sei lidera hela. Sira iha suku rua mak sei nafatin, ita feto na'in-rua iha suku Kampung Alor Krisinfor, sei kontinua nafatin reeleitu ba iha kandidatu ba 2023. Iha progresu balu ne'ebé maka uluk AFMDIL halo rekruta ba kandidatu sira, iha 2006 ne'e ita iha 26 pessoas kandidatu ba iha munisípiu Dili, husi postu neen, suku uluk ita iha 26 suku. Maibé iha kandidatu ne'ebé maka liu barreira ba iha eleisaun suku 2006 ne'e iha feto tolu de'it. Entaun ida-ne'e sai hanesan benefisiáriu ida ne'ebé mak haforsa husi Asosiasaun Feto Potensiál, inklui mós parseiru NGO sira, liuhusi SEI, Caucus, Rede Feto, Pátria, ne'ebé maka kolabora hamutuk ho asosiasaun, haforsa sira ba iha kandidatu iha 2006 ninian. Iha referénsia ne'ebé maka sira na'in-tolu iha ona ba agora ba mandatu atu remata ba tinan tolu ne'e maka antes ne'e mós sira mós preenxe rekizitu, sira iha sira-nia koñesimentu ka rekursu, abilidade sira iha, iha inan-feto sira mai hanesan mós emprezáriu feto sira, iha koñesimentu ne'ebé iha, iha inan-feto sira ne'ebé mak mai ho nia background hanesan inan rezisténsia, iha tan inan-feto sira ne'ebé maka iha koñesimentu mós, iha abilidade, rekursu ne'ebé maka sira iha rasik. liuhusi lisensiatura ne'ebé mak sira preenxe tiha ona. Tanba ida-ne'e maka mudansa ne'ebé mak ha'u atu ko'alia de'it, iha mudansa ne'ebé sira hala'o ona iha suku tolu antes ne'e ne'e, sira iha ona hanoin koopera servisu Estadu di'ak, inklui ho komunidade, ho parseiru setór sira ne'ebé mak instituisaun governu nian ne'e, iha ona asaun halo ona ne'e ninia, halo ona introdusaun balu ba sira-nia progresu ne'ebé mak iha 2021, ami mós paresér hatama ona ba iha governu katak asaun ne'e hamriik la'ós atu haree de'it, maibé iha ne'e benefísiu balu ne'ebé mak kontribui hanesan lideransa komunitária, sira mós asesu ona ba halo mudansa saida maka servisu liman Estadu nian ba iha komunitária ninian. Agora atu haree ba segundu faze ba kandidatu ninian agora, ita atu aumenta tan feto, tanba ita hakarak presiza mak ne'e. Atu hakbiit tan sira. Haforsa tan sira, liuhusi atu ko'alia sira-nia papél, ami mós tenke introdús ami-nia papél katak, asaun nia papél ne'e haree haforsa liu sira ba iha formasaun no kapasitasaun sira antes. Tanba ami haree ba tempu ne'e badak, mas iha posibilidade, se preenxe matéria ruma iha tempu ne'e, ba sira iha koñesimentu saida maka sira-nia knaar atu ba sai lideransa liuhusi matéria ruma mak hanesan lideransa transformativa. Iha planu estratéjia ruma ne'ebé maka feto sira atu asume ka knaar sira ba iha atu iha estratéjiku ruma ne'ebé maka karik sira ba sai ukun iha baze, saida mak sira bele halo. Entaun sira tenke iha papél ne'ebé mak foka liu ba iha setór, instituisaun ne'ebé iha, inklui mós iha divizaun instituisaun ninian ne'ebé mak reintegra iha munisípiu Dili ninian. Atu haree ba ida-ne'e. Iha asuntu balu ne'ebé mak ita haree liuliu foka ba iha edukasaun, saúde, sosiál, infraestrutura báziku, no mós iha setór seluk ne'ebé mak bele hola parte papél knaar xefe suku sira ninian. Ida-ne'e mak ita-nia atu. Sin, tuir ita-boot sira-nia monitorizasaun ka observasaun durante mandatu hirak ne'ebé liu daudaun, mandatu ne'ebé atuál daudaun ne'e ne'e. Liuliu suku hirak ne'ebé lidera husi feto, ita-boot sira-nia haree, kuandu ita halo komparasaun karik, iha sé nia lideransa maka suku ida-ne'e halo mudansa di'ak. Ezemplu, hanesan suku Kampung Alor ne'ebé lidera husi be feto potensiál ida, no mós hanesan ohin mensiona dehan suku Grison Force, ne'ebé mós lidera husi feto ida. Tuir ita-boot sira-nia be observasaun no monitorizasaun, avaliasaun ne'ebé iha mudansa saida maka ita-nia feto maluk sira-ne'e durante ne'e halo ona, i halo ninia komunidade kontente, no bele garantia katak ba eleisaun tuirmai ne'e ne'e mós nafatin bele reeleitu ka oinsá? Tuir ami-nia observasaun, halo monitorizasaun ba kandidatu tolu ne'ebé mak atuál. Ami ba halo identifika ona antes iha 2021, ami ona, ami mós foti ona sira-ninia dadus ka ne'ebé mak preenxe rekizitus ruma oinsá sira bele halo mudansa suku ne'e. Ita atu haree mak ne'e ezemplu, iha suku Kampung Alor, xefe suku, Señór Alcina. Antes nia seidauk sai eleitu sai xefe suku, situasaun iha suku balu maka seidauk iha mudansa. Tanba ida-ne'e papél ninian ne'ebé mak nia kandidatu, tuir nia promesa ne'ebé mak nia hato'o ba komunidade katak se nia kandidatu sai xefe suku, nia presiza atu hadi'a buat balu mak haree ba bee moos. Ita haree iha Kampung Alor, ita seidauk rona ema atu halerik bee moos. Iha kontribuisaun ne'ebé mak nia esforsu, halo kolabora ho Estadu ba iha programa komunitáriu ba iha PIDD ho PNDS ninian. Entaun, sira mós hetan ona fundus ne'ebé mak projetu komunitáriu ninian ne'ebé mak sira halo, ita haree trotoar sira hadi'a, estrada mós ita haree estabil, i inklui mós sira halo ona, hadi'a ona mós ba iha sentru saúde. Kona-ba manutensaun sira-ne'e ninia sekretariadu, ami mós horisehik enkontru hela Konsellu Munisipál Dili, ba oin sira mós sei bele hetan tan orsamentu anuál 2024, atu preenxe tan oinsá atu hadi'a tan konstrusaun iha suku ne'e nian. Ne'e ita haree referénsia ida ne'ebé mak di'ak, kontribui duni, i sai hanesan progresu ne'ebé maka la boot, maibé iha ona progresu balu mak sira halo ona. Ne'e ita hatudu katak, se sira-ne'e nia avansa ba reeleitu agora, fila fali ba povu. Ida ne'ebé mak iha ona apoiu ka ajuda ona povu sira-ne'e moris ba iha mudansa ruma, ne'e fila fali ba povu nia matan ho tilun, i sira mak fihir, i sira mak sei determina ba iha loron, ba iha eleisaun mai. Haree ba iha Krisinfor mós hanesan, sira mós ami haree, iha fatin ne'ebé mak sira iha, sira-ne'e nia servisu ne'ebé mak mudansa i dezenvolvimentu rurál mak hadi'a ona trotoar nafatin, estrada, depois halo relasaun servisu ho parseiru balu, tuir notifikasaun ne'ebé mak ami hetan husi sira, para reforsa tan apoiu ne'ebé mak governu apoiu ba sira. Iha Bemori ninian, foin daudauk ne'e ita iha dia 4 de abril, ita mós mosu iha inundasaun ne'ebé bele boot. Maibé iha parte suku Bemori ne'e hetan mós dezastre naturais sira ne'ebé mak afeta liu ba iha ponte Maifreng ninian. Entaun situasaun ida-ne'e bele afeta ba komunidade Estrada Sorin ba sorin. Ida-ne'e mós hanesan inan-feto ne'ebé mak iha ne'ebá, señora Cristalina duni. Kooperasaun ne'ebé mak ho infraestrutura di'ak liuhusi Obras Públikas ninian. Esforsu, bele mós halo mudansa ida ne'ebé mak oinsá bele harii barreira sira-ne'e, situasaun ne'ebá, inklui mós asesu ba iha iha saúde ninian, no mós be edukasaun tanba iha suku sira mós, hola parte mós, observa ba asuntu mós koopera ho edukasaun. Tanba atividade sira ne'ebé mak ami mensiona, ne'e atividade sira ne'ebé maka sub hotu ba iha munisípiu Dili ninian, faz parte. Tanba sai ona hanesan autoridade ka administrativa ida ne'ebé mak hamriik mesak, entaun instituisaun ne'ebé mak husi instituisaun sira ne'ebé mak nasionál, sub ona Dili ne'e ita iha ona. Entaun fasil ba sira mós bele iha ona koopera i halo jestaun rasik, i sira mós propoin sira-ne'e ninia planu, programa ruma ka proposta ruma ne'ebé mak hetan koñesimentu husi autoridade, liuhusi identifikasaun, fiskalizasaun ne'ebé mak husi parte munisípiu katak dehan ida-ne'e preenxe kritéria ruma para halo mudansa, maibé sira buat ne'ebé mak sira hatene i sira aprende mós referénsia balu ne'ebé mak hanesan matéria ami haforsa de'it sira liuhusi plataforma programa ruma ba sira, sira halo. Ida-ne'e mak sai referénsia ka progresu balu sira halo ona. Agora ita haree kontinuasaun ba foun ninian maka ita sei haree fali oinsá sei sai tan faze segundu ba kandidatu sira ba tan iha mudansa ida-ne'e. Sin, kuandu tuir lei, lei eleisaun suku ninian, xefe suku atuál sira-ne'e ou eis-xefe suku sira-ne'e ne'e bele rekandidatu ba dala hira? Dala rua ou dala tolu? Ou liu dala tolu? Ka oinsá? Tanba tuir lei. Tuir lei, tanba ita haree lei la limite. Tanba ita haree iha 2006, kandidatu sira ne'ebé mak uluk kandidatu, hahú husi iha 2000 mai. Entaun, kontinua ida-ne'e, ita haree sira rekandidatu nafatin to'o agora. Tanba ida-ne'e maka hanesan observasaun organizasaun sira, ita ne'ebé mak não governamentál, tutela, parseiru servisu Estadu, ho autoridade sira katak ita ninia kompeténsia ne'ebé maka ita observa, maka oinsá ne'e instituisaun lei mak halo ona, tanba ne'e polítika, lei maka ida ne'ebé mak bele ba ukun, oinsá hamosu rezolusaun ruma, dekretu-lei ruma, bele preenxe rekizitu sira-ne'e. Tanba foin lalais ita hanoin dehan katak iha karik iha nonu governu ne'e, bele mosu lei foun ba eleisaun suku. Maibé, na realidade ita haree, lei ne'e seidauk bele, sira seidauk halo mudansa, maibé nafatin kontinua lei, dekretu-lei nomor 9/2006, ita avansa ho ida-ne'e nafatin. Tanba ninia planu estratéjiku ne'ebé mak iha uluk husi lei ne'e rasik katak ninia kontribuisaun ba estratéjiku ne'e to'o iha 2030. Kontinua husi kintu governu ninian mai. Tanba ida-ne'e mak tuir observasaun ita haree rasik, se ida-ne'e mak akontese, tanba ita sei preenxe rekizitus tan tanba lei ne'e kontinua ne'e hahú ita iha lei eleisaun prezidente, lei ba iha parlamentu, eleisaun parlamentu, i tama tan lei eleisaun suku, tama tan iha 2026 ka. Ita sei tama tan iha lei ba eleisaun munisipál, desentralizasaun munisipál. Tanba ida-ne'e maka lei ida-ne'e uluk iha kedas ona ninia kategoria katak atu preenxe to'o iha 2030 ninian. Ne'e tama iha planu estratéjia nasionál. Ne'e iha tiha ona. Tanba ida-ne'e mak ita-nia kalendarizasaun ne'e kontinua. Ne'ebé la limite ba ema ida atu labele atu kandidatu, maibé ne'e lei iha. Lei ne'e nafatin. Signifika katak be sidadaun hotu, nia bele iha direitu, bele kandidata an, no husi suku ne'ebé nia hela, no nia orijen duni husi suku ida-ne'e. Ne'ebé mezmu ke nia agora sai xefe suku, i xefe suku tinan barak ona, mandatu be tinan hirak nian ona. Maibé bainhira kuandu komunidade fó konfiansa, liuhusi votus, ne'e nafatin avansa. Jadi lei ko'alia hanesan ne'e, konteúdu lei ko'alia hanesan ne'e. Di'ak, ita fila fali ba iha tema ba iha eleisaun suku agora, ha'u prontu atu lidera. Loos. Tanba hanesan ne'e, iha tinan hirak liubá, iha ne'ebá husi organizasaun feto, sira mós be iha ne'ebá sira tau katak ha'u prontu 100%. Ne'e tinan hirak liubá. Maibé agora tama ona ha'u prontu atu lidera. Nia diferente entre be tema rua ne'e oinsá? I tanba sá mak tenke halo mudansa husi ha'u prontu 100%, i agora tama ona ha'u prontu atu lidera. Karik bele esplika uitoan. Iha signifikadu ne'ebé iha laran iha tema ida-ne'e. Atu haree liga ba iha, ha'u ko'alia fila fali mensiona liga ba iha lei nomor 9/2006 ne'e, ida-ne'e definitivu ona, mai husi 100% feto kandidatu. Ida-ne'e maka kontinuasaun asosiasaun ne'ebé mak organizasaun sira ne'ebé ezisténsia, husi organizasaun não governamentál, NGO sira-ne'e, ami ida-ne'e kontinua, haree ida-ne'e agora diferensia, iha 2000 feto, 100% feto kandidatu, ne'e iha 2006 nian ami hamosu tema ida, hakbiit no haforsa feto ba kandidatu iha eleisaun suku liuhusi promove. Ne'e ida-ne'e ami tau, ne'e tema ne'ebé mak promove ba kandidatu ba iha feto, ba iha xefe suku feto ho xefe aldeia feto, inklui delegada feto. Ne'e iha lei nomor 9/2006. Iha oitavu governu nian, mak hamosu tan, ne'e husi parte igualdade jéneru ninian, Sekretáriu Estadu Igualdade ne'ebé maka iha oitavu governu, maka mai ho inisiativa ida hamosu tan feto prontu lidera. Agora ita haree kanál rua ne'e diferensia ho knaar ne'ebé mak 100%. 100% atu haree katak rekursu feto ne'e mai ho abilidade ka iha ninia koñesimentu ba diplomasia ruma ka, ba iha rekursu saida ita bele promove nia liuhusi fokál ne'ebé mak nia iha. Ne'e agora ita haree ba feto prontu lidera, dala ruma mós tanba hanesan ne'e. Ita-nia feto, inan-feto sira ne'ebé mak kandidatu, sira-ne'e mai, sira prepara rasik sira-nia rekursu ona. Organizasaun ninia papél maka só promove de'it. Tanba rekursu, abilidade sira hetan ne'e, sira preparativu ona katak sira prontu, sira hakarak kolabora ho organizasaun sé de'it atu promove sira, mak ita promove sira. Agora atu ko'alia feto prontu lidera, ita haree fali knaar ne'e, knaar ne'ebé maka abilidade ka rekursu ne'ebé maka iha instituisaun ninian. Ne'e ita haree ba mudansa karreira ruma. Mudansa karreira ruma mak ita haree iha mudansa karreira ne'ebé mak ita haree iha polítika. Karik iha eleisaun parlamentár, ita iha mudansa polítika sé de'it mak bá ukun, mai ho ninia pakote igualdade jéneru, katak dehan parseiru feto, parseiru mane sira sé de'it, Iha karreira ne'e mak ita haree halo mudansa polítika iha karreira iha instituisaun servisu. Ne'e mak ita foka liu ba iha igualdade jéneru sira ne'ebé mak hola faz parte iha diretór jerál, diretora, xefe departamentu, inklui mós hanesan membru sira ne'ebé mak iha administrativa ruma. Halo mudansa. Oinsá aumenta númeru ne'ebé mak ne'e. Ida-ne'e hanesan observasaun, hanesan asosiasaun atu haree, ida-ne'e mak ita bele ko'alia. Agora, husi 100% ne'e ita labele ko'alia tanba feto sira-ne'e mai ho ida-idak ninia preparativu ona. Ita só preenxe rekizitu sira atu hatene de'it sira-nia identidade ne'ebé mak sira, ita tenke hatene sira-nia koñesimentu atu promove sira. Ne'ebé ita hanesan asosiasaun, ami apresia tanba sira inan-feton sira mai la ho buat mamuk. Atu koñesimentu barak ka natoon, sira hakarak dehan sira prontu, ita reforsa balu. Iha balu ne'ebé mak sira mínimu liu mak ita reforsa husi matéria balu ne'ebé mak hanesan asosiasaun iha. Hanesan matéria ba transformasaun ne'e mak ohin dehan ona ita prepara sira-nia mentalidade, prepara iha matéria ba lideransa transformativa sira, ita prepara mós oinsá prepara sira ba iha oinsá sira atu iha koñesimentu kona-ba téknika kampaña ninian, atu ba ko'alia públiku. Public speaking, eh? Public speaking, ita atu haree mós sira oinsá sira iha ona programa rasik ne'ebé ka, planu estratéjia ruma ne'ebé karik sira ba kandidatu ba iha tinan hitu ne'e, saida mak sira sai prioridade uluk, ba sira atu halo iha kurtu prazu, médiu prazu, longu prazu ninian. Ne'ebé mak atu haree ba sira-nia mandatu tinan hitu mai. Ida-ne'e maka, Jadi be, agora be mandatu ba xefe suku ne'e tinan lima-lima, ya? Tinan hitu. Oh, tinan hitu. Sin. Tinan hitu nia laran. Wow. Ne'e durasaun mandatu tinan naruk ninian. Tempu naruk. Tempu naruk. Tanba ida-ne'e maka feto sira hasoru mós obstákulu lubuk ida. Obstákulu lubuk ida mak sira hasoru maka tinan hitu ne'e tuir ita-nia observasaun. Dala ruma ita iha feto sira-nia hasoru obstákulu mak barak maka ne'e. Asuntu sosiais, asuntu ekonomia, asuntu ba inan-feton sira, ba defisiénsia sira, ne'ebé haree ba iha kontribuisaun Estadu ne'e mak katak nafatin atu haree servisu ida ne'ebé maka iha nasionál, tenke haree mós iha baze. Hakarak atu haforsa liu maka ne'e. Asosiasaun hakarak ita iha lei ba iha ita-nia lideransa komunitáriu, tenke iha programa barak liu, asuntu ne'ebé maka ita sente dehan prioridade liu ka, ne'e tenke refere liu ba iha komunitáriu sira. Ita haree de'it iha Dili, iha menus rekursu balu ne'ebé maka inan-feton sira enfrenta maka ne'e. Sira sai ona kandidatu suku administrativa ne'e sira iha ona. Sira iha menus fasilidade para atu haforsa tan sira-nia servisu. Tanba ida-ne'e mak ita mós, asosiasaun sempre nafatin haforsa sira katak buka mekanizmu, oinsá polítika, saida de'it ita-boot sira-nia knaar ne'ebé mak iha, bele halo koopera Estadu, parseiru sira haforsa tan ita-boot sira-nia jestaun administrasaun ninian. Entaun, ne'e parte ida mós be xefe suku nia tenke hatene mós halo proposta ruma ba iha, Sin. governu, tantu governu no mós ba iha be NGO, NGO, non governamentál sira, parseiru sira seluk, eh? Tanba ida-ne'e tenke iha, sai xefe suku ita labele pendente de'it ho programa Estadu iha, bele mós halo kooperasaun instituisaun sira ne'ebé mak relevánsia ho programa komunitáriu. Kreatividade ne'e mós importante ida. Tenke ita iha kreatividade duni. Ida-ne'e mak hanesan inan-feton labele ba tuur de'it, tenke iha ona. Mas hanesan orientasaun ami nafatin reforsa sira, tanba ami hatene ona tinan hitu, sira antes sira-nia mandatu, sira nafatin koopera ho ami katak ami ne'e oinsá asosiasaun ne'e prepara fali ba ami bá tan oinsá. Ami sempre fó korajen, ami sempre fó hanoin sira, ami sempre imi tenke besik mai. Ami mós nafatin buka imi. Liuhusi formasaun, ne'e? Liuhusi formasaun. Ne'e formasaun ne'e, ne'e be husi Asosiasaun Feto Potensiál Munisípiu Dili mak be fornese ba sira ka, ou ita-boot sira servisu hamutuk fali ho sosiedade sivíl ka, organizasaun feto ne'ebé servisu mós ba área feto nian ka, oinsá, hodi fasilita formasaun? Asosiasaun ninia papél mak ne'e, atu promove no kapasita feto sira liuhusi formasaun. Agora liuhusi formasaun ne'e, ami halo koopera ho organizasaun feto sira seluk. Ne'e maka hanesan ida ne'ebé mak ami definitivu ona iha 2006 ami la'o hamutuk. Parseiru sira-ne'e mak hanesan igualdade jéneru CI rasik. Tanba sé maka sai hanesan ami-nia parseiru ne'ebé maka apoiu finanseiru ba liuhusi iha formasaun ninian. Inklui mós parseiru sira ne'ebé maka sai hanesan oradór ba matéria ruma. Ne'e maka Caucus, husi Fundasaun Caucus, Pátria, Rede Feto. Ida-ne'e mak ami halo kolabora servisu hamutuk, hahú husi 2006 to'o agora. I sira-ne'e ninia papél mós atu akompaña nafatin kandidatu sira, oinsá atu halo mós prosesu ba sira-ninia preenxe rekizitus ruma, to'o observasaun iha eleisaun suku ninian. Ida-ne'e mak ami. Agora matéria ne'ebé maka ami prepara ne'e, ami mós fahe matéria ne'ebé maka parseiru sira mós bele fó matéria ne'ebé maka sira iha tuir papél sira-nian. Atu haforsa mós papél asosiasaun nian ne'ebé maka iha. Será que ita-nia feto maluk sira-ne'e, tantu feto, tantu mane, i liuliu ba lideransa lokál ninian, será que formasaun ida-ne'e bainhira sira atu be kandidata an de'it, ou depois de sira sai ona xefe suku ka xefe aldeia, formasaun ne'e nafatin la'o? Ou ho matéria ida ne'ebé hanesan ou matéria ne'ebé diferente? Matéria ne'ebé mak ami iha fó formasaun ne'e maka matéria iha diferente uitoan. Iha matéria ne'e maka foka liu ba iha parseiru sira ne'ebé ami kolabora ne'e mak foka liu ba matéria advokasia, matéria oinsá haforsa sira kona-ba oinsá koñesimentu iha jestaun administrasaun, iha matéria balu mós ami haforsa sira ba iha jestaun kontabilidade ba finansas. Ne'e depois de sira be sai ona be xefe suku? Lae, ida-ne'e ami fó antes kedan ona. Tanba sira ona kandidatu ona eleisaun suku, ita haree tempu ba sira ho ita ne'e la iha ona tanba sira okupadu barak. Maibé nafatin ami fó hanoin katak sei iha parte balu ne'ebé maka ami sei iha atividade ka iha formasaun ruma, treinamentu ruma, workshop ruma, nafatin konklui sira mai partisipa. Sempre organizasaun sira seluk i parseiru seluk mós iha kanál ida-ne'e, entaun nafatin konvida sira partisipa mós iha formasaun ne'ebé maka karik sira bele hala'o kontinua ne'e ba sira iha. Tanba ida-ne'e ami observasaun ami-nian ne'e nafatin lori sira até agora tama ona ba tinan hitu. Agora, oinsá ho kolaborasaun servisu durante ne'e be Asosiasaun Feto Munisípiu Dili ho parte governu, governu sentrál, hanesan Ministériu Administrasaun Estatál, inklui mós ba STAE nian rasik, liga ho eleisaun suku ne'ebé sei akontese fulan oin? Fin lalais ne'e ami halo ona koopera hanesan parseiru ninian, atu oinsá CNE ho STAE ninia kolaborasaun ho feto potensiál mak ne'e atu haforsa tan ami, mak liuhusi matéria balu mak oinsá atu haree ba formuláriu ka preenxe rekizitus ruma ba kandidatu sira, ida mós atu reforsa ami iha matéria balu oinsá atu halo sensibiliza lei. Ida-ne'e mós ami konklui iha ami-nia papél hotu para oinsá atu sensibiliza lei, oinsá lideransa sira sai kandidatu sira bele iha koñesimentu. Lei saida mak sira iha, hetan ona knaar sira ba ukun saida mak sira bele hala'o. Entaun ami kolabora ida-ne'e inklui mós ho kalendáriu ne'ebé mak agora atu fó ba sira atu halo rejistrasaun. Ida-ne'e mak ami halo ona kolabora. Hanesan parseiru husi governu nian. Ne'e ho MAE? Ho MAE STAE. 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 Ne'e kona-ba kalendáriu. Agora kalendáriu hirak ne'e ne'e be hahú distribui, seidauk? Depois, além de ida-ne'e, ita mós ohin be, sira ko'alia kona-ba maluk feto sira ne'ebé identifika ona na'in 11, sira ne'ebé bainhira mak bele rejistu? Além de be kalendáriu ne'ebé atu fornese. Ami hetan ona, ami halo ona aproxima ho STAE Munisípiu Dili, iha diresaun STAE ninian, ami hetan ona kalendáriu ne'ebé maka ho lei ne'ebé mak iha ona, tanba atu hodi fasilita ba ita ninia kandidatu sira-ne'e ami iha ona. Agora ami hein tempu badak de'it, oinsá iha ami ninia planu atividade ba ajenda atu halo sensibilizasaun iha tempu badak ida-ne'e para atu halo sosializasaun. Bainhira mak husi Asosiasaun Munisípiu Dili nian bele halo be sensibilizasaun ka sosializasaun ba iha be kandidatu sira? Sin, ami la promete iha semana oin ba oin ne'e, iha ona tanba tempu ne'e badak. Tanba ita hela de'it fulan ida ho balu, ita sei labele prenxe rekizitus lubuk ida, maibé iha ona atu fó koñesimentu ba públiku katak ita preparativu, iha kandidatu, iha mós lei ruma para apoiu ba kandidatu sira atu la'o. Entaun ne'e ami prepara ona, nanti ami sei harii ami-nia ajenda no mós ami-nia be planu atividade iha tempu badak ne'e sei fó sai iha tempu ida-ne'e. Oke. Perguntas tuirmai ikus karik. Tuir tarjetu husi Asosiasaun Munisípiu Dili ninian, ba eleisaun períodu ida-ne'e ka tinan ida-ne'e ninian, númeru feto tenke hira? I depois ida tan, oinsá ho Asosiasaun Feto nin Munisípiu Dili ninia esperansa ba iha ita-nia feto maluk sira ne'ebé identifikadu no hakarak kandidata an, no bainhira karik sira atu eleitu karik iha eleisaun suku, sira tenke halo saida? Nafatin, tarjetu husi asosiasaun ninian ba oin ne'e, ba iha períodu iha 2023 ba to'o iha 2027, katak tarjetu feto nafatin tenke atinje ho 100%. Tanba ita haree foin lalais iha partisipasaun feto iha vida polítika ba eleisaun parlamentár ne'e, númeru ita feto ne'e nian sa atu tun menus uitoan. Maibé tarjetu asosiasaun ne'e hakarak haforsa liu ba iha eleisaun suku ne'e, ita tenke iha onestu, ambisaun. Tanba xefe Estadu rasik mós hakarak be eleisaun suku ida agora ne'e númeru feto tenke be maka'as liu. Sin. Ita tenke hakarak númeru feto ne'e tenke aumenta, la, pelumenus iha ninia knaar iha eleisaun suku ne'e ita bele atinje mós, feto sira tenke la to'o iha 100%, maibé ita ninia tarjetu mak 100% nafatin, husi 100% mai kraik ne'e, ita sente dehan feto ninia influénsia ka feto ninia envolvimentu ne'e iha hela. Ida-ne'e maka tarjetu husi asosiasaun ninian haree ba iha períodu ida agora mai daudaun. Esperansa. Nia esperansa. Ita iha esperansa katak ba oin mak ne'e. Nafatin promove, asosiasaun nafatin promove, husu ba inan-feton sira ne'ebé maka la iha posibilidade iha parte seluk, tanba eleisaun ida-ne'e ohin ko'alia tiha ona. Ita mós prenxe rekizitu sira ba iha númeru ne'ebé mak ho idade 17 anos nian sai mai. Tanba ne'e maka ita-nia lei la haree liuliu ba iha 17 anos mesak. Atu haree de'it sé de'it maka envolve an atu reintegra an ba iha kandidatu, ita promove. Maibé iha esperansa katak ita hakarak haforsa mak ne'e. Ita-nia alin juventude feto no mane sira ne'ebé mak agora sira prenxe ona abilidade, rekursu ne'ebé mak sira iha tiha ona, dala ruma la iha kampu traballu servisu, ita husu haforsa sira oinsá bele sai ema administrativa ba iha kanál sira ne'ebé mak hanesan lideransa. Tanba ita husu ba sira katak ita labele moe ho knaar ida lideransa ne'e, ema dehan, lideransa ne'e sai lideransa ida be kraik ne'e hanesan kbiit loos. Lideransa lokál, eh? Lideransa lokál ne'e dehan power la iha, kbiit loos, sente hanesan ita-nia dignidade la iha, mas ita haree kompara ho ita-nia nasaun viziñu, lalika dook hanesan Indonézia, iha referénsia ne'ebé mak ita-nia Timor-Leste uluk iha, katak ida-ne'e importante. Tanba mudansa ne'e husi kraik mak ba leten. Sin. La iha mudansa ida husi leten mak ba kraik. Loos. Tanba ida-ne'e mak ita haree programa ne'ebé mak di'ak Estadu sira agora estabelese ona. Ho planu orsamentu sira ne'ebé mak ita haree posibilidade duni di'ak liu tau prioridade liu ba iha área rurál sira. Tanba observasaun ita iha 21 anos atu tama 22 anos ne'e, Dili ita dehan kapitál ka, kapitál nasaun. Nasaun, ita sente dehan mais ou menos. Mas ita haree de'it iha parte balu. Sin. Mas ita haree ba iha postu neen, inklui suku, ita foka liu área rurál iha Dili ne'e maka Metinaro ho Ataúro. Infraestrutura baze rurál ne'e até agora susar la halimar. Inan-feton sira atu hakbit ekonomia oinsá, transporte la iha. Sira tenke la'o. Oinsá mak ita bele halo mudansa ruma mak ne'e. Situasaun ne'ebé ezijénsia iha asuntu ekonomia sosiál, liuhusi infraestrutura mak importante. Edukasaun, saúde. Para fó fasilidade sira, para oinsá sira bele mós sente Timor ne'e ninia konstrusaun Estadu ida-ne'e, sira mós bele sente uitoan, dala ruma sira la sente. Tanba tuir asaun observasaun, tanba ami-nia estrutura ne'e hola parte iha área rurál ne'ebé maka postu Metinaro ho Ataúro, ami-nia estrutura mós iha ne'ebá, membru, dala ruma ami bá observa hela, mas saida mak ita bele halo. Buat ne'ebé mak Estadu dehan natoon iha ne'ebá, natoon de'it, ida ne'ebé mak la to'o liu mak lae. Karik ita haree ba iha orsamentu Estadu ida-ne'e, governu ba oin ne'ebé tau boot, di'ak liu reentrega liu ba iha rekursu administrasaun jestaun ne'e ba liu iha postu sira para atu haree halo mudansa ba dezenvolvimentu sira-ne'e. Ida-ne'e maka ita haree akontese tanba ita ninia hakarak, ita hakarak haforsa lideransa sira ba ukun, promove feto sira, mas sira dehan oinsá ami iha ne'e tiha ona, mas dala ruma ami propoin hela ami-nia proposta, ami-nia planu hela, mas dala ruma tau to'o tinan lima, tinan haat mak ami foin asesu. Ida-ne'e mak dala ruma mós sai konsekuénsia boot ida ba sira ninia lidera iha suku ne'e. Ida-ne'e mak ami haree iha rekomendasaun ne'ebé mak ami hetan husi ita-nia inan sira atu haforsa kandidatu mak ne'e. Ne'e mak ami hanoin tempu badak ne'e relevante só Estadu ne'ebé mak halo promosaun liuhusi eleisaun, Ministériu Estatál ho STAE ne'e di'ak, haforsa ona. Agora ho lei sira ne'ebé mak bele kompete ba iha eleisaun suku feto ho mane. Agora haree mós instituisaun sira ne'ebé mak haforsa iha asuntu ekonomia sosiál, infraestrutura sira ne'ebé mak oinsá liga ho igualdade jéneru nia programa, liga mós ho lideransa feto ka mane sira-ne'e nia programa iha komunitáriu. Hanesan orientasaun, ita sei akompaña, haforsa sira ba iha parte saida maka sira husu ita atu halo observasaun. Ida-ne'e maka ita haree. Oke, ne'e pergunta sei ikus tan ida. Husi kandidatu 11 feto maluk sira ne'ebé identifikadu atu kandidata an ba iha eleisaun suku agora. Husi 11 pessoas ne'e, ne'e maioria ne'e tanba ohin mensiona mós dehan balun rekandidatu xefe suku atuál sira. I depois balun mós husi feto rezisténsia, feto emprezária. I depois husi joven balun. Maioria ne'e, ida ne'ebé maioria? Feto foin-sa'e ne'ebé kapasitadu, ou feto rezisténsia, ou feto emprezária sira ka oinsá, husi be 11 pessoas ne'e, inklui mós ida xefe aldeia be ne'ebé ho totál ne'e 17 pessoas ne'e. Oke. Atu kompara de'it sira-nia kandidatu ne'e, ita haree sira-nia númeru idade. Númeru idade ne'e mak ita haree sira rekandidatu ne'e, na'in-tolu ne'e ita katak, na'in-rua. Uluk na'in-tolu, maibé na'in-rua mak agora atu kandidatu fali, reeleitu. Sira-ne'e ita haree iha preenxe rekizitus ba iha idade ne'e sira husi 50 anos ba leten. Ne'e avansa. Duni ita konta ne'e ida-ne'e mak sura mós ona, ida-ne'e mak kategoria ba sira-ne'e hanesan feto ne'ebé mak hola partisipasaun, hanesan mós feto rezisténsia sira. Agora ita iha joven ne'ebé maka ho idade sura husi 17 anos ba to'o iha númeru ne'ebé ita ohin dehan tiha ona, ita sente iha maioria ne'e joven. Ita konta dehan husi 50 anos tun mai kraik ne'e sei kategoria dehan ne'e joven. Ne'e ita kategoria dehan joven tanba sira mós prontu hela seidauk preenxe idade ne'ebé mak hanesan idade idozus. Ida-ne'e mak. Bainhira mak sira halo rejistu ba kandidatu nian? Iha kalendáriu ne'ebé maka ami hetan ona, rejistu sira, asosiasaun sira haree ba ida-ne'e iha dia 13 de outubro. Atu aprezenta lista kandidatu sira, no mós apoiantes husi 1%. O ne'ebé mak sira iha, liuhusi eleitores ne'ebé maka sei iha para sira atu lori ba iha rejistu. Kada kandidatu tenke iha apoiantes 1%. 1%. Sin. Ne'ebé mak sira, Ida-ne'e mak kritériu. Ida-ne'e kritériu sira tenke identifika ona. Atu hetan oinsá sira-nia kandidatu ne'e, iha sira-nia apoiantes ne'e, liuhusi mós preenxe eleitorál. Foti mós eleitorál para atu bele reforsa sira husi 1% ne'e. Ne'ebé data fiksu ona ba iha. Maibé di'ak liután liu be 1%. Ita-nia hanoin mak ne'e. Ida-ne'e hanesan rekizitu sira ne'ebé mak STAE fó, atu influénsia liu, haforsa maka mekanizmu sira. Iha parte sé de'it ne'ebé mak hakarak fó apoiu ba kandidatu ne'e hakarak ba ukun, iha programa di'ak atu halo mudansa, ne'e fila fali ba sira mak tenke esforsu maka'as. Kandidatu ida-ida. Kandidatu. Ita só, asosiasaun ninia papél haforsa sira liu maka atu akompañamentu sira, prosesu sira oinsá bele hetan preenxe rekizitus ruma, atu lori sira ba halo sensibilizasaun, atu koñesimentu mós lei ba eleisaun suku, ida-ne'e asosiasaun ninia knaar ne'ebé mak iha, maka prepara ba ida-ne'e. Agora, haree ba iha ninia be, atu manán ka la manán, ne'e fila fali ba sira mós tenke esforsu. Tanba labele pendente ema seluk nia servisu atu fó kontribui, ita mós tenke halo mós kolabora di'ak maka ne'e. Tanba Halo servisu ruma. Halo servisu, ita mós tenke, oinsá mak bele fó influénsia ba ninia ho ita-nia komunidade sira. Antes ne'e komunidade sira dehan, se ita-boot prontu, oinsá mak bele influénsia ita-boot sira-ninia númeru ne'ebé mak sei tarjetu. Ida-ne'e númeru tarjetu sira-ninia hakarak ba kandidatu eleisaun suku mak ne'e. Oke, di'ak, mana, obrigada barak ba partilla informasaun sobre preparasaun feto potensiál munisípiu Dili ninian, hodi kompete iha eleisaun suku ne'ebé sei akontese iha fulan Outubru agora. Obrigadu, i ha'u fiar katak ita sei hasoru malu fali iha tempu tuirmai nafatin ho asuntu eleisaun suku ninian. Ami obrigadu barak ba iha Média Timor Post, ne'ebé mak konsidera tebes ami, ami apresia, agradese, bele envolve asosiasaun ninia papél ne'ebé mak ami. Obrigadu barak. Obrigada, mana, dala ida tan. Ya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál ba dadeer-saan ida ohin. Hanesan ohin esplika ona katak preparasaun Asosiasaun Feto Potensiál Munisípiu Dili, sira hala'o ona servisu lubun ida, oinsá maka bele identifika ita-nia feto maluk sira ne'ebé sei kandidata an ba eleisaun suku ne'ebé sei akontese iha fulan Outubru agora. I konforme saida maka sira halo tiha ona katak iha ona feto na'in 11 ne'ebé identifikadu hakarak kandidata an ba iha eleisaun suku, nune'e mós feto hamutuk iha 17 pessoas ba xefe aldeia nian mós. I ita fiar katak prosesu identifikasaun sei kontinua la'o, i númeru husi 11 ou 17 bele aumenta tan. I hanesan ita hatene katak iha tema ne'ebé iha katak feto prontu lidera. Ne'e katak iha kualkér situasaun feto tenke prontu atu lidera. I ita mós espera katak iha eleisaun suku ne'ebé sei tuirmai, ita-nia bele aumenta mós pursentu ka volume feto nia partisipasaun iha lideransa lokál ninian. Tanba ita la duvida ona feto nia partisipasaun iha vida polítika, i liuliu iha nivel altu, hanesan parlamentu, hanesan governu, no mós instituisaun sira seluk ne'ebé durante ne'e feto mós kaer ona papél ne'ebé importante, asume pozisaun ne'ebé importante mós. Tanba ida-ne'e, feto maluk sira labele dezafia an katak ha'u feto prontu atu lidera. Liuliu lidera ita-nia suku rasik. Di'ak, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o obrigadu wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.